Ассаламу Ӏалайкум, салам-маршалла ду массаьрга. Алхьамдулиллахи Раббил Ӏаламин, вассалату вассаламу Ӏала расулиллах. Тахана вай дистхилар, тахана вай дагадовлар хӀинца 25-чу Бельги пачхьалкхехь, церан йоккхачу шахьарехь, Брюсселехь, вайн нах цхьаьнакхетар дӀадахьа лерина бу. Цу хьокъехь вай правительствон цӀарах вовшахтоьхна оргкомитет ю, оцу оргкомитето беш болх бу. И вай вовшахкхетар 79 шо хьалха вай дохо дара, вай дӀакхелхина болу вежарий, йижарий, вайна тӀебеана болу бала, бохам, и дага а лоцуш, цигахь дӀакхелхинчарах царна тӀера сагӀа а доккхуш, цхьа агӀо и ю цуьнан, шозлагӀа агӀо Украинехь тохка цхьа шо хьалха тӀом дӀаболабелла, цхьа шо кхачарна лерина, иштта цигахь хилла долу дарш, цигахь лаьтташ долу хьал, иза тӀаккха цигахь тахана вай гӀазотехь лаьтташ болу, тӀам тӀехь арабевлла лаьтташ болу вай къонахий, вай вежарий, йижарий, украинчаца цхьаьна оцу къийсамехь лаьтташ болу, и къийсам дӀахьош болу, уьш дага а бохуш, церан сий а деш, иштта цхьаьнакхетар дӀадахьа украинчаца цхьаьна, и цхьаьнакхетар дӀадахьа лерина билгалдаьккхина де ду иза, оцу хьокъехь лерина иштта билгалбаьккхина болх бу. ТӀаккха тахана оцу оргкомитетан декъашхоша дуккха болх бина, дукхе дукха. Цигахь оцу меттиган билгалъяьккхина цара, тӀаккха сагӀа даккха меттиг, и гулам дӀабаьллачул тӀаьхьа, цигахь иштта сагӀа даккха лерина а ду. 200 стаг, 300 стаг герга цхьаьна охьахаа, сагӀанах кхета, иштта меттиг хир ю цигахь, иза билгалъяьккхина ю. ТӀаккха цигахь болх беш болу кегий нах, вай йижарий, вай вежарий, уьш цу тӀехь къахьоьгуш таханехь дуьйна дӀа кечам беш, болх беш бу. Цундела сан дехар ду тахана массаьрга а, тахана хӀокху вай цӀахь долчу хьолах бала болчуьнга, хӀокху вай хиллачунна а, леллачунна а, бала болчунна а, тӀаккха хӀокху гӀуллакхах дог лозуш лелаш болчаьрга массаьрга а цу дийнахь цу гуламе дӀакхачар, дӀадахкар, шайга дацалуш долчу агӀорхьа цигахь дӀахьош болчу гуламехь, оцу боламехь дакъалацар. ТӀаккха вай хӀинццалц хӀокху тӀаьхьарлерчу, къаьсттина хӀокху 20 шарчохь вай цӀахь лаьтташ долу хьал, вай цӀахь хӀоттийна долу хьал, вай къоман тӀехь лаьтташ долу хьал, оцунах вистхуьлуш берш, и оцунах лаьцна олуш верг, вистхуьлуш верг дукха вац вай, хӀунда аьлча цара цӀахь болчу наха, шайн цӀахь болчу нехан ойла еш, цигахь волу гергара нах, цу махкахь бехаш болу нах, царна оцу оьрсийн Ӏедалша, цара дӀахӀоттийна долчу оцу йовсарша, оцу вай къоман тӀехь латтош долу Ӏазап, иза бахьана долуш. Цундела тахана хӀинца кхуза майдане ван лерина верг, ван лууш верг, шен ца вовзийта, шен юьхь-сибат ца гайта лууш верг, хӀара вай тахана лелош масканаш ю, оцу ковидо юкъаяьхчарна дуьйна дӀа, хӀунда аьлча уьш тахана муьлххачу а хенахь и маска хиларх, иза вайн зене а дац, и зуламе а дац. Иштта оцу хьолехь, амма цига дахкар, цигахь дакъалацар, цигахь украинцаш хир бу дуккха а, тӀаккха цигахь вай хила деза, вай нах хила беза, хӀунда аьлча Европейский Союзехь 300 герга вайнехан саг ву кхузахь Ӏаш дӀатарвелла. ТӀаккха вай цӀахь долчу хӀуманна, оцу Украинехь долчу хӀуманна, тахана Европехь долуш долу хьал, оцу вай цӀахь долчух, Украинехь долчу хьалах доьзна ма дуй тахана кху аренца долуш долу хьал. Цундела вай дехар ду шуьга массаьрга а цига дакъалацар, цига дахкар. Оцу везан волчу АллахӀ Дала сагӀа лоцучун, сагӀина дакъа лоцучун, цуьнан цига дӀа а веана, дӀахӀуттана волчунна, доӀа динчунна, иза доӀа деш амин аьллачунна АллахӀ Дала диканца бекхам бойла, Дала ял дойла. Дала мукъалахь вай теш ду, тахана оцу Туркойн махкахь хилла долу зенаш, зуламаш, уьш а гуш ду вай, Сири махкахь хилларг а, Шем махкахь, иза а вайна гуш ду, цу тӀехь а вай терго еш ду. Цигахь а ваьш далуш долчу агӀорхьа накъосталш а дина вай, дан а дийр ду кхидӀа а, Дала мукъалахь, хӀинца оцу вай Истамбулехь йолу викалат. Цара а дукха болх бина, дукха болх дӀа а кхехьна, тӀаккха кхин и болх бан лерина а бу, Дала мукъалахь. Ас хӀинца уьш хьахабар, тахана вай лелош дерг дерриге а цхьаьна ду шуна, хӀунда аьлча Дала вай бусалбанаш кхоьллина, тӀаккха вай бусалбанаш хилча, вайна миччахь хилча бусалба нахана тӀебеана болу бохам а вай дакъа хила дезаш ду, тӀаккха и дакъа вайна кхочуш а ду. Везан волчу АллахӀ Дала цигахь хилла дарш, цигахь дӀакхелхинарш Дала декъал бойла. Цигахь тахана дакъа лоцуш, цигахь сагӀина тӀехь дакъа лаьцна болчеран, вайнехан, бусалбанехан, массеран и сагӀа къобал дойла везан Дела. Дала мукъалахь теш ду вай 25-чохь. Цигахь вай цхьаьна вовшахкхетарг хилар, цигахь вай цхьаьна хан йоккхург хилар, вовшийн дагадоврг хилар, тӀаккха Деле вай доӀа дийриг хилар, хиллачунна, леллачунна вайгара даьллачу ледарлонна гечдар, и вай ДегӀастан чу вай мохк паргӀатбаккхар, и доьхуш, тӀаккха хӀокху новкъахь, маршонан новкъахь дӀакхелхина болу вай вежарий, Деле уьш боьхуш, тӀаккха хӀара 79 шо хьалха вай дӀакхелхина, дӀабевлла, оцу бохамо дӀабаьхьна болу вайн юкъера вай дайх, нанойх, вай дедайх, девежарех, дедайх, цара долчунна уьш Деле боьхуш, иштта уьш дага а бохкуьйтуш, сагӀа доккхур ду вай. Веза хинна волчу АллахӀ Дала диканехь диканца вовшахтухийла, везан Дела. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу.